Henry Maceda. Yo! Morning hirit na. Morning hirit na. Sa DCGB. Yo! Hi, hi, hi! Hello, hello, hello! Hello! Magandang morning! Kumusta? Como está usted? Good morning, Pilipinas! Good morning po, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, sa Manapartikan Mundo. Good morning na! Mga birthday celebrators natin, magandang morning na! Kumusta po? Ay Lunes, ay sus ko, Webes ko niyan. Ano Ronald, di ba? September 30, birthday ko niya ni Ma'am Brenda Luxin. Asa mo ya, tabing presidente. Ha? Happy birthday! Kumusta lamang kita? Mga birthday celebrators po, i-text na tapapasound tayo taon-taon yan. Sa luwas, mga tugang ang Mega Force Patrol ang bida sa tuyang programa para magkalap nin mga mainit na bareta poon alas 5 hanggang alas 7 nin pag-aaga. Tapos po nag-iikot yan 7:30 to 9 mga tugang sa programang Anhapot. Tapos duman naman sa programang 9 to 10:30 sa programang Tingog Kamanuan hanggang po sa programang Aramon Nyato. Sa mobile, si Tukayong Henry Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kaiba niya po si Don Emilionario, ang bagong roving patrol sa pag-aaga. Pare kay Don Emilio turuan na mag-report na. Don Emilio ano nga di ba? Don Emilionario. Agang-aga, matang-mata. Ayos pa rin si Don Emilionario. Bilib man ako kay niya. Bilib man ako na laging niya. Yung partner ni Boy. Alas, sa duwa sa baba. Ganaga plano ko dito ka. Ano nang piga-plano kan duwa? Di ba, Nalda? Gari may piga-plano ang duwa. Ano piga-plano kan duwa? Siguro, maikot naman ang duwa dyan sa Legazpi Boulevard. Makape. Ano? Makape tabi. Makape. Maikot ako. Garo sa Legazpi Boulevard naman kung maikot na duwa na. Di? Sabi siya ta, mariparo naman kan sapo. Mariparo kan mga sapo. Kung kumusta ang sitwasyon. Alright. Siyempre po, Newsroom News Manager Mar de la Cruz, si Ronald Baldon sa kuyang partner sa Technical Department. Nagano po kitang 7 o'clock in the morning sa programa ngayon. Bawal ang kilig, bawal ang babloy, bawal ang kilig habang nakatutok sa morning hearing. Kita mag-morning hearing, kita mag-morning hearing, kita mag-morning hearing. Morning hearing na. Morning hearing na. Morning hearing na. Sa DCGB. Morning hearing. Morning hearing na. Sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Kape, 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 kape. Morning hirit po ang kape. Jim's Coffee. Kumusta na si Ate Kayen? Si Ate Kayen na diyan ni Llobrera, diyan po sa Daraga. Ate Kayen. Good morning, pretty Kayen. Ay, mariman nga niya po sa hen. Nagtimpla ka na Ate Kayen kan paborito mong Jim's Coffee. Ayun na nga yan po. Very good ka talaga. Okay? Jimmy Nasalita. Nasa linya. Sabi naman ng Bareta. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga panantabay bako magayon na pagkaaga. Makaturot reste ang sinoprer kan sarong 46 anyos na misis sa kamot kan sa diring mister sa Zone 6 Barangay Macabugos, Libon. Basado sa informasyon na kabot sa Libon PNP, praber an insidente kaswapon an misis asin mister inot ng nadangog na nagdidiskusyon ta BBP sa luwas kanarong. Mataod-taod naglaog sa kwarto ang duwa.
duman na nagpapasimbagan, Oh. sagod na biglang na silensyo ang iwal o pagsusuro simbagan kan duwa palibasa pang pamilya, Oh. kay man nakiaram. So mga naka-obserbar kay ni, lalo na so tugang kan babae. Iyo. Durante ka nag-usyoso na ang mga kafamilya ta naging silensyo ng maray, Salbatana. yan so tugang insister na diskubrehon kung ta Silensyo na? naging silensyo na suwarong. Oo, oo. Kan sinirep, puto palan gura na sa babay, Oh my goodness. na kinarigos na ninsaksakan agom na lalaki. Ay, sus ko. Mantang so lalaki, nagsadiri maninsaksak sa lawas, duguan kan ini dampoton duman sa kwarto. Oho. Nagangos pa man sa suspek kanini idinalagan sa ospital. Dahil maintindihan ko na noan problema sa tahaw kan magagom, rason para umabot sa puntong naging maduguan sitwasyon sa lawag kan sa indang residensya, ending gadan sa babae, dahil maintindihan so estado man kan buhay pa kan idinalagan sa ospital na agom na lalaki. Oho, oo. Oh, yan ta BBP bako Anong pangaran ta? Nakapos sa pangaran, Jim? Gaya malinuwas? Tigo ang pangaran kundi ano da pwede tangaranan ini pang pamilya mag-agom bagay ni. Mayaki ni, mayaki. Dahil manabanggit sa report kung may akita nasa investigation pa sa mga pulis kaso hapon kan makuha niya to an informasyon. Makabugos, sa makabugos apelido- kang libon, ano? O ang apelido kay ni Tabi Bipday kung nabanggit ng mga pangaran tan apelido pati BUTO. Okay. Okay, pagyari sa... Ay, bali dong, isus ko. O, diba, sige, okay lang. Tabaga kayo ba yung mga aki? Kaya Ratman, na pati pang baka pamilya ni. ma-trauma man kung may pamilya ini sa mga aki, pang dahil mga na. minor. Okay, so basta, ang teorya kang pulis, kan otoridad, tama, sinaksak niya sa agom niya. Pagkatapos, Sindaman sa nanyaw duman. pagkatapos saksakon sa agom, siya nagsaksak man sa diri niya, tama? Siya man, oho. Kung nagsaksakan sa duwan, dahil araw ka na teorya. Dahil pa may establisher BP? Oo. Basta nadagog na lang na nahilingan lang ng gadana sa babae, so lalaki, may tama man kisaksak. Pero ang suspect, the prime suspect, so lalaki. So lalaki, oo. Saan so tama daw kung lalaki, ano? Tulak, abdomen. Tulak man? Ay, No. oh my God. Grabe. Ano daw? Isus ko. Ano daw pigiwalang kanduwa, di? Hindi maintindihan. Mainit ang sitwasyon Kita man sa talaga. nakaisika to. Iyo. Okay. Makabugos, libon. Makabugos, libon, narayo nini. Oo. Okay. Pinasalita di si JB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Saling mo na yan. Primero, nag-iwal. Hanggang sa nakaabot sa kwarto, tapos biglang suminilensyo. Bago na nga, baka nga iba nando na. Tarag silensyo na nga sa duwa. Baka nga nagkasundo na. Ay, sus, kang inilingkan tugang. Gada na sa babayi, pura sa lalaki, may tama magkisaksak sa sayang tulak. Nata daw tabi naabot sa puntong araw ka na di. Ang sitwasyon, mga tugang kan, mga ano yan kan, iwal. Yan magagong. Alright, mientras tanto, Al Armario nasa linya. Pading Al, good morning. Go ahead. Good morning, pare. Silencio sana ang Department of Agriculture. Agad na kulahon para maray. Anay nasama ko dyan sa mga barangay sa panahon ng pandemya. Hindi sa Legazpi City, may mga barangay, tinignan barangay Baslog, at tinarawanin mga gamit sa pagma, pati naman ang ipapang mga lugar. Yaon ang asistensya sa mga parakira, may tinarawan man sa ngayon, makina, ikot at inipapang gamit sa ibang lugar. Sa mga paratano, Tingulayon, may mga garden tools man na pinapanao sa Pagikan Provincial Agriculture Office, Assistant Agriculture Office, hindi sa Legazpi, suportado man at DA sa mga programa ng gobyerno lokal, kiring sa pag-supply din mga pangos sa pigmeats na pag-ibulig sa pulik ni May, ano na, asin yaman ang suporta nila sa pag-distribuer ng mga baho asin kamer na manok sa barangay. Agin sa Bicol, yaon at DA sa pagsuporta na nag-distribuer man ng mga kamer na manok, pati bahog, pati na mga tiwok man ng itik. Kaya na kunaon na maray,
at papel mo yan sa Department of Agriculture, bagay na pagkapasalamatan man ng mga residente na nakulang tabang kunyan sa panahon ng pandemya COVID-19. Kaya pala yan, kung karas ka ng informasyon, tingin sa luwas, Anar Mario, DCTV. Salamat, Paringal Saripo. Ali po dyan sa luwas. Okay, o sige. Mga istoryang mainit, mga tugang sa morning spirit. Basahon tabo na sa mga reaction ko niya na pagkaagaling di po sa Tod. Basahan ko do kamo kirawit Dawit. May pinadra sa kuya na rawit Dawit si Pading Ray Romero. Mga tugang kan barangay Tula-Tula. Ilingonta daw kung sabi ni King Reginaldo, bloody last day of September, migo. Ihuman ng gad. Adi, bloody last day of September, susko. Nata daw na minabot sa punto na araw ka ng sitwasyon. Adi, mga pangyari, mga tugang sa kung ano daw minalawag sa isip kayan. Kung nata minabot sa punto na siguro, nang didirect siguro ang pag-iling. Adi, nang-didirect siguro ang pag-iling mga tugang ka. Ano ini? Kan mga araw ka na, di ba? Kan mga araw ka yan na pangyari sa ano yan, sa buhay nindao. Okay. Sige, o ito, mga tugang, basahan ko daw kamo kirawit Dawit ngunya na pagkaaga para lamang, ano yan, mga ayos naman ang sa tuyang morning. Ang titulo, Hinahanap Kita. May kanta baga pa din rin na, hinahanap kita sa aking pagtulong. Anong kasugpong ka ito? Anong kasugpong ka? Ang aram ko kaya, so, ang istorya kandoang mag-agom, aldaw bang ginaglilinog ang harong. Ito, hinahanap kita. Lagi kong hinahangad ang para sa kabutihan at laging mapayapa itong ating bayan. Aking idinadalangin mga may karamdaman, mga taong wala na ang isip sa katinuan. Magandang araw po sa mga tagapakinig. Kayo ang kalakasan nitong aking rawit Dawit. Ang inspirasyon ko, kasangga kapanalig. Kayo ang tinig ko, sa buhay ko ay higit. Anak kong nawawala kung nasaan ka man. Marahil nagre-rebelde sa kung anong kadahilanan. Problema sa pag-ibig, o mga magulang, o sanhi ng sitwasyon sa kasalukuyan. Magulo ang buhay kung saan nakarating. Naging palaboy-laboy, mistula ng alipin. Nitong kasamaan, isip ay nagdidilim. Kalaban na ang lipunan o kalaban na ng lipunan dahil sa mga krimen. Naintindihan kita at salamat sa iyo. Nang iyong pagluha, ako ang hanap mo. Dahil sa kabiguan, di ka na sigurado sa iyong paniniwala ay pinabayaan ko. Nagkakamali ka, hinahanap kita. Na aking makapiling sa simula't simula pa. Kahit ka lumalayo, pero di ko makaya. Mahal kita anak, sa akin ka pumunta. Ako ang totoong naghahanap sa iyo. Sa mga kasalanan, ikaw ay mailayo. Matigas lang ang nandyan sa loob ng iyong puso at maling kaisipan sa buhay mo nabubuo. Mahal na mahal kita, kaya hinahanap kita. Sa mga kasalanan, ikaw ay mailayo. Matigas lang ang nandyan sa loob ng iyong puso at maling kaisipan sa buhay mo nabubuo. Mahal na mahal kita, kaya kita hinahanap. Upang sa mundong ito, makita mo ang liwanag. Sa aking kaharian, ang lahat nararapat. Naging makasalanan man, minahal ko ng sapat.
Purihin ang Diyos. Aleluya, aleluya. Sabi ni Padingre Romero, yan, Barangay Tula-Tula. Padi, good morning, Tabi Padi. Salamaton sa magayon na tula in the morning. Didi po mga tugang sa DCGB. Okay, o sabi ni King, happy birthday po kay Ma'am Brenda Luxin. Ha? Happy birthday ngayon. More birthdays to come. God bless po. Dahil daw kay third party involved duma, iyong mananggarit. May magabaton gayud na problema migo to trigger violence. The verse of the day but unto you that fear my name shall the Son of Righteousness arise with healing in his wings, and ye shall go forth and grow up calves of the stall. Malachi 4:2. Malakiya sinitabi. Bigong King. Good morning. Salamat na. Yung mga birthday celebrators natin, good news. Sa wakas, nag-retire na sa boxing si Manny Pacquiao, si Senador Manny Pacquiao. Pacman is the only boxer in the world to earn the honor as the 8th boxing division title holder. Good news pa rin hanggang end of the year na lang ang 20 peso bill. Kaya ang mga local candidates dahil pa kamong pampaipit na 20 pesos na papel, parakpakan. Ako dapat talagang haliw ng 20 naan man ang gadanong ko, di piga ako pa. Yung bagang 20, kung mawara ng papel na, di din ang paipit, suro 50 na. Ade, suro 50 na mga. Good morning kay Tano Ayala sa Barangay Tula-Tula. Happy birthday kay Richard Antonio ng Kabangan, Kamalig, Albay. More birthdays to come from Antonio's family. Makakay ang pagtaramkaan. Makakay. Sabi ni Ma'am Rino, makakay. Makakay. Malakay. Malakay ang pagtaram. Malakay. Thank you Malakay. Yung malakiyas. Malakay. Nailing ko man ang gano'n. Thank you Ma'am Rino Malakay. Pwede po bumati sa lahat ng mga taga-Qatar. Kataraning. Lalo na sa mga taga London, Londito, mga taga Pasay na may pangalan na Marites. Kumusta na lang sa kanilang lahat. Salamat po at magandang morning sa inyo. Honorable Henry Maceda. Thank you po, Your Honor. Let us serve the Lord in holiness and holiness all the days of our life. Sabi ni Manay Merly Cáceres. Sabi ni Padeng Ray Geraray, hali nga sa Lucas 7:47. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, ipinatatawad ang kanyang maraming kasalanan sapagkat siya ay umibig ng malaki. Sapagkat sa pinatatawad ng kaunti, kakaunti ang pag-ibig. Amen. Mapayapang Huwebes sa ating lahat. Happy birthday kay Ma'am Brenda Luxin. Happy birthday. Text ni Padeng Ray. Happy birthday kay Ma'am Brenda D. Romero, teacher sa Legacy Ports. Ay, so akin ni Padeng Romy. Tama, tabi pa di. So akin ni Romy ni birthday pala ni Ma'am Brenda, no? Happy birthday kay Miss Brenda Romero. So akin ni Romy ni teacher dyan sa Legazpi Port, yan, elementary school. Tama, aki nga ni Papa Roms. Yes, thank you padi. Oy, happy birthday kay Madam Brenda Romero. Good morning, Henry. Ano po requirement pag-uli sa Legazpi Aling Manila? Dahil man po binago negative result sa RT-PCR, saliva or antigen. Yun po yan ang kaipuhan na para makalaog ka po sa Albay. Pag nakalaog ka sa Albay, abot ka na po sa Legazpi. Yun po. Di man pong binaguso requirement. Okay. So mga taga Del Rosario, Kamalig, Morco, Madrideo, and Rodriguez as family from Ayi Robrigado.
Pangapudan tabi LGU Bakakay pakiriparo tricycle tawar ana social distancing apat na pasahero tapos 25 pesos ang pamasahe. Dahil na kitang katultuli. Bata lang kaunang kaso, so Legazpi sa alert level 4 kita. Diba patabi mga tugang. May quarantine pa po. Kung ako tabi ang haputon mo, araw kaya ng suggestion ko. Dahil man actually kung ako ang haputon mo, o ang suggestion ko, dapat po pag-abuta sa harong, mag-self-quarantine kita. As of now, pag nakaabot ka na po sa Legazpi, maripot ka man sanda dyan sa LC3. Dahil man pong quarantine ang requirement na i-quarantine ka sa kung saan na lugar. As of now. Pero, kita po bilang responsabling mga tao, kung hali ka sa travel sa ibang lugar, ang ipinapayo ho ng ating mga otoridad, dapat ho mag-self-quarantine tayo para tayo ay makaiwas sa anumang problema nating kakaharapin sa darating na mga araw. Kaya nga ang Legazpi mayroong panibagong ilinabas na patakaran ang ating butihing punong lungsod. Ang ating butihing punong lungsod na ipapasunod ho sa ating mga kababayan dahil po ang lungsod ng Legazpi ay nasa alerto numero 4 sa ngayon. Dahil ho sa padagos na pagtaas ng mga tinatamaan ng COVID-19 infection sa ating pong lungsod. Mamaya babasahin natin yan. Nasa Facebook po ng ating punong lungsod ang ganong patakaran, pero may mga nakakaalam na siguro, lalo na po yung mga netizens natin. Okay? So, katulad nung napanood ko kagabi sa television, yun po ay parang ang sarap-sarap talaga niya, badulan, kiupo, sa lubot. Positive Ronald siya. So, agom niya, garibados ito gayon. Aram ang ginibo niya. Liminaw sa arong niya, hinatod Diyos agom niya sa ospital. Ang rason niya, sisingin, masugo ko digdio. Sabi kan mga barangay official, ibinigay ko na sa iyo, yung number ko. Kung mayroon kayong pangangailangan, tatawagan nyo kaming mga barangay official. Bakit hindi kayo tumawag? Ay hindi, yung asawa ko gusto ko, kasi kasuhin ko, papuntang ospital, kasi buntis, salbatan ang rason niya. Luminawa siya, nakaabot sa ospital, nagduman sa ospital, o nariparo. Kinuha naman kan mo, inatod naman sa arong. Di ba? Bago karaw-karaw ang kaso tangon yan, mga tugang kan COVID sa tuya tabi na palibot. Ang nyaon sa tuya, Delta variant. Yan nyaon po sa tuya, mga tugang Delta variant. Salong klase nin variant na makaskas po na mag-ulakit. Pero gari pigbabali wala sa iba. Diba? Kunhain nga sa may bakuna na, saka nga yan makaskas na mag-ulakit. Paano kaya kitang mga tao, sa kuya ining ideya paano kaya kitang mga tao, nagluluwas kita, nakakabilo kitang magluwas, ang transaksyon duro-diretso. Kaya ang virus, habang may host na tatransferan siya, padago siya tabi na nabubuhay. Kumpara kan mga nakaaging mga tao na mga bulan dahil paki-vaccine, kita ba nga mga tao restricted ang pagluwas ta? So mga seniors, so mga aki, dahil trabaho, dahil masyadong nagluluwas, etc. Kaya po hababaon so kaso. Taka nagkabakuna na, pinaruluwas na kita, tamala nga ni, bakunado na. Kaya po, nagasarabatan manggiraray, may nagkaulakitan manggiraray. Kaya dakulon mang na po so kaso. Digdi sa market sa Legazpi, may schedule ang mga barangay, tadakul tawo. Batang iba, nasa paglaog na kang market, ang masako ko, ang iba wara. Yung nga pigasabi ta, 29 kaso sa daraga, pait sa nakamo. Mga matagaso ng alimantak nindo. Sabi ka, dagitin niyo. Sabi ni 0629, iyo baga, kasuapon, alang kawon sudagdag sa Legazpi,
Good morning, Henry. Bakunado na da po sumag-agom sa libon. Ay, di ko po aram ang bakunado na. Morning sa Arnaldo family kan San Roque, Legazpi City. At San Roque, Legazpi up. Tapos may Peter na nakasura. Okay, morning. Igwa katabi dyan advisory ni Mayor Rosard Adel Devil to tungkol for sa COVID. Paki-info mo daw mga paradangog mo. Thanks. Igo po ako. Bilon ta mo na ining report kan mga pag-iribata. Igo po ako digdi. Good morning sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano Ayala. Yung mga birthday natin sa lahat po na taga-Puro at sa Yukuyahen. Hello po sa Marciliana and Leron's family. Stay safe po sa asawa ko na nakikinig sa inyo. Randy Leron, thank you from me. Leron, Can, Puro, Legazpi. Okay, paki-update po ng COVID kasuhapon. Meron tayo. Paniportong ko muna si Pading Ma. Walang tubig sa busay. Ano na ini? Prime water, wala schedule. May curfew po ba sa video okay sa barangay? Sige pa kaya karantahan sa mga barangay. At yung ani ba, makaulo kung kita din. Yung ani baga. Okay lang ha. So, ano yan? So, panipunta ko nilagod si Paring Marcas de la West. Uliton ko sa Indo. So, latest tabi kasuhapon kan sa COVID. Kita baga ang mga tao pang sa diri lang ang pag-iisip. Pero kung alion ta iyan sa ugali ta, siguro mawara ang urlakitan kan COVID. Sabi ni Canuel. Okay? Bueno, standby Lowen. Si Lowens ang muna kasubog kasbago pa ini. Lowens Marcena, may dagdag na report. Hali po dyan sa Lowens. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat Abi. Punong lungsod, BP Henry. Dapat pa punong ano yung tawag dyan? Pinuno. Kumander. Roger, Commander. Ayos lang, Commander. Ayos lang, ano yan? Ayos lang, ano nga, ano ba? Alagad sana. Alagad. Alagad, gari uri po na, no? Alagad, okay. Roger. Okay, sige, go. Roger Carmi, BP Henry, maray na aga sa mga paraan tabay sa mga dagdag pamana pareta sa rong 50 anyos na lalaki kun sa karsel. Pagkatapos na makahampang sa krimen nin 4 na counts na patong na kaso nin panlulupig. Ang suspect basado digdi sa Legazpi City Police na tuyong day na ipinagunambitan ng pangalan para sa proteksyon kan biktima ini sarong lalaki 50 anyos na may agom na residente kan Purok 3 kan Barangay 28 Victory Village North, Legazpi City. Tusog sa pulisya, inarestar ini kasuhapon matapos na ang akusado pinaluwasanin na mandamiento de aresto ay pinaluwas kan Setyembre 28, 2021 sa krimenin panlulupig na may amount na patong ni kaso na dainin piyansang ipinagre-rekomendar para sa iyang paramihan tras na libertad. Ang arestadong persona presente na niya na nasa kustudiya kan Legazpi City Police para sa formal na disposisyon as in inquest proceedings. Si Police Lieutenant Colonel Rodelon Bititan, Hepe kan Legazpi City Police, sigun sa iya, dapat ang may mga siringkening mga may gibo-gibo ipagreklamo sa otoridad. Tangani ng matawan in formal na disposisyon as in mapreso ang mga dapat na mga taong nagpaparagibonin pag-aabuso sa kapwa ninda tao. Tama. Roger, so yan tabi pipian magdagdag pang istorya halidigdi sa luwas. Kay Basen Reformata sa Mobile Unit, ako po, Selby. Alright, thank you Lowen. Sabi kan sa tuyan texter, good morning tabi, bako man tabi ang vaccine ang rason kan pagkalat kundi ang type of variant kan COVID virus. Ang Delta so far ang aram na pinakamakaskas na magkalat sa bilog na kinaban. Totoo po yan. Bako lang Delta. Igwa mo niyang kipigtatakutan. Sulamda. Mas makaskas na itong mag-ulakit kumpara sa Delta. Salbatan. News Manager Mar de la Cruz nasa linya. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
Paring Mar, good morning Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabay. Voter registration formal ng pinalawig po noong Oktubre 11 sa Code Oktubre 30. Yes, good. Meron din pinahayag na Oktubre 9 pero nariparo na Sabado pala nito. Yeah. Kaya ginibong 11 ta Lunes. Lunes. Roger. Oho. Mientras tanto, pagpasar sa 5 trillion pesos na national budget, pinagsertipikaran ng urgent to Presidente Duterte. Regulasyon para sa pagbakuna sa mga aki. Siglalaoman na iluluwa sa mga sunod na simana. Isasabay sa A3. At siniinuton ang mga may comorbidities. Pero, ang rollout kini, mainot na sa Manila. 5 ospital sa Manila, planong ibuo na pilot vaccination center para sa mga kaakian. Kaso ng COVID-19 sa nasyon, tiglalauman na mababa sa 5,000 hanggang 6,000 sa Disyembre, sabi ka na okta. Mantang kaligtasan ni Presidente Duterte sa oras na magsumitin ng COC, siniguro man kan PSG. Anong klaseng kaligtasan ng pigmimininda? Basta ligtas. Basta ligtas? Sa anumang bagay? Ligtas ang may aram. Sa anumang sakuna? Ang sakuna ay walang panama. Sa taong nakanda. Yes. No, pero ma-file si Presidente. Kahit sabi kong na rin. Basta within the period. Diba tagaro ko na? Gari na naungusan siya ni Soto sa survey Gari na dadawag ni Soto sa survey. Tagtad ka, malos man na survey ninda. Sinama ng gana. Sinama ng gana. Sinama ng gana. Okay, 800 daily vaccination versus COVID-19 sa nasyon. Plano kang gobyerno sa mga sunod na bulan. Mantang ang PNP, preparado na sa pagpundan filing ng TOC para sa eleksyon sa 2022. Spokesperson kang PNP, bago na. Mantang reproduction number ka nasyon, nagbaba na sa 0.96. Yes. Mapo naman ngayon na daw PPN mobile portability low. Pwede ka nang maglipat ng network na dahil mo pasalidan sa numero mo. Ay, salamat. Salamat. Papalag ko rin ng guidance kung paano bang sistema. Dahil pang IRR? Dahil pa. Igual na, tawa po na nga rin. Subliman sa napadi ang gibong, di ba? Basta ako nga yung globe ako, pag mabalyo ako kung, yung mga dara kong numero. Pero mapaisi ka naman sa network garo. Sa network? May kamalang mabalyo ka na? May asikaso na sistema. Gari malibugon man, ano? Pika para kinirumplicar lalo lugod. Imbis na kinirumplicar. Okay. Dahil maray ko noon ang gamit ko ta. Maski ni Dainglot. Basta duman sinda ka sa FUYC Enterprises. Problema bag-aga ka kita tabilkan. Dahil kang gasto sa loan. Correct. Basta radyo, IPYC niyan. Tagpunin niya dahil sa ni FUYC Enterprises. Salamat kay Mr. and Mrs. Raul and Marisa Carlo. Ano na po siya sa sendang opisina at sinsindahan dyan po sa Ampangan LTO at yung LTFR Regional Office for Octos Rawis, Legazpi City. Yes. From News Base, Mandela, dahil iba, good morning! Thank you, paring man. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Tabi mga tugang ang latest kasuhapon sa COVID issue sa Bicol Region. Ang satuya tabing COVID 36,855 na. Ang active cases po 11,783. 11,783. Pagkatapos sa madagdagan kasuhapon ng 452. 115 po kaiyan mga tugang sa Albay. 29 sa Legazpi, 28 sa Daraga, 14 po sa Tiwi, 8 sa Ligao, 8 sa Santo Domingo, 7 sa Libon, tiglima po ang Ginubatan, Malilipot, buda tigduwa ang Malinaw, Manito, Uwas, Tabaco City, tigsaroan Kamaliglibon, Asin, Piodoran. Camarines Norte po, 43, pinakalangkaw ang Daet, may kasong 18. Camarines Sur, 191. Pinakalangkaw tabi ang Libanan, may kaso tabing 28. Tapos Buhi, 19, 18 sa Naga, Tinambak, parehong tag 18. Parehong tag 13 po sa Bato, Buda, Sangay. 11 sa Pili. 9 sa Magaraw, 8 sa Iriga City, Buda, Nabwa.
7 sa Calabanga, 6 sa Baaw, 5 sa Milaor. Sa ibang mga munisipyo, harababa na sa po, may 2-3 kaso. Catanduanes po, 32. 19 sa Virac, 5 sa Viga, 2 sa Bato, asin San Miguel. Sa iba pong mga munisipyo digdi, Tigsararo na sana. Masbati po, 3 ang kaso. Sorsogon po, 66. Ang pinakalangkaw na kaso, Sorsogon City, 35. 7 po sa Gubat, asin Erosin, tag-7 ang 2. So, recoveries po, 86 lang. Sugadan, mga tugang 5. Sabi susugyan sa latest na report kan Department of Health. Okay? O, taod-taod mga tugang, papasadahan to sa tuya tabi na health, panibagong ilinuwas mga tugang na protocol ni Alcalde Noel Rosal, digdi po sa Legazpi City ta. Dapat masabutan takimaray ini. Now, ang DOH, mga tugang, may linuwasin din na Biosurveillance Report, COVID-19 variant as of September 29. Kasuhapon ini, 66 new local variants of concern detected. 249 total number of local variants local variants of concern. Dakulo na pala. Adi, uni po mga tugang ansusog sa report ninda. Numbers may be subjected to revision based of further investigation. Pero uni po ang sa indang ilinuwas tabi alpha variant 42, beta variant 102, delta variant 105. At dominado na po ang delta variant mga tugang sa satuyang rehiyon. Ining delta, baga ulitong ko, ini po makaskas na mag-ulakit. Pero may bago da tabi na 66 na new local variant of concern detected. Ano itong 66 na ito? Dahil pa ugaring na gibo, nasabi. Pagabutabi mga tugang sa alpha variant, bagong kaso sa Albay, 2. Masbate, 2. Legazpi, 2. So, other provinces po, dai. Now, beta, ang Albay tabi, mga tugang, bagong kaso, 16. Kamsur, 2. Catanduanes, 2. Masbate, 6. Sorsogon, Saro. Legazpi City, 5. Yan po ang new cases, Pagabutabi sa Delta variant, mga tugang, ang Albay may 16. Tama ba? Ay, sandali. Alpha, Beta, Delta variant, tayo. Ang Albay tabi may 3. Ang Camarines Sur, 8. May Saro sa Catanduanes, tapos 6 sa Masbate. Kaya pala sa Masbate, makaskason ang paglangkaw. 6 na na-detect na yaon sa indang Delta variant. 7 sa Sorsogon. O kaya man pala ng Sorsogon City. Buda, probinsya kan Sorsogon. Alangkaw ang kaso. Tapos mga tugang sa Legazpi City. O wala kita ki Delta variant sa Legazpi na na-detect. Sa Naga City, mga tugang, ang Delta variant ninda, 2. Sa Sorsogon palan, 7 ang Delta variant. Gusto sabihin, ini po, na-detect lang ini. Susog sa surveillance report. Pero ako tabi, personal ko ining iling, paniniwala, masobra pa digdi ang nasa tunay na on-ground, di ba? Situation tungkol tabi, mga tugang, sa COVID-19. Diba? Ay napangyayari sa Maabaka. Adi? Di. With this, information, mga tugang, linuwas tabi kaso hapon. Kung sabihin talaga, ang Delta variant, iyon ang pinakadakol na variant sa Bicol. Inexplikar ini ni Director Vera kaso hapon. Kaso hapon. Duman sa mga report kan mga pag-iribat ta. Ulitong ko, ang Delta variant, makaskas na mag-ulakit. So mga research magkakain sa Australia, masabatan mo sana. Daing masabatan mo lang.
O, buda nga ang huro nito kayo, dapat halipot na sa naso interview ta ba kay Dr. Bilyen? Nalingawan ko lang so exchange of discussion ninong duwa. Halipot na sa nang minutos. Budaan sa iya tabi na, ano nga nito po ka ito? So pag mayumay sa lawas nin tao, bakit so dati bagang mga variant, 5 days, 6 days, 7 days. Ini, mga tugang, mga tulo, aldaw, namatian mo na. Arog siya kaan kabangis. Arog po siya kaan kaurag. Ining salbatana na ano ini, ining Delta variant na ini. Nayao na po sa tuyang rehiyon. Di ba? Baringan ito rin pakitang lambda. Itong lambda, mas grabe na ito mag-ulakit. Ang kaskaskan. I do not know. Ini kaya baga, ibang klaseng variant ini. Ang makatakot, mga tugang, kung bagong strain ang magluwas. Ito talagang nagbago na siyang mukha. Ining mga variants na ini, kiriman sa nangya si Henry M, nagbago lang nga siya ki pandok. Nag-make up nga siya. Uda nga naglaba nga sa buhok niya. Uda nag-lipstick nga siya. Uda nga ang lakaw niya nga nagatabyo na. Yun po yan simpleng explanation kung ang sa variant mga tugang kan COVID. Pareho man sa nang pangaran pero nag-iba siyang itsura. Lol. Friends Luna, may report. Halit dyan sa luway. 9 minutes bago alas 6 in morning. Renz, good morning, Renz. Salamat tabi, BP, maray na aga, maray na aga sa mga parantabay, sa mantugan niya ito nga mga pareta sa rong nga senior citizen, na biktima ni cyber scam, digdi sa banwaan ng Daragalbay, ang biktima na midbidan na si Amando Camo Jr. Ibilian, 60 anyos, may agom, residente ng 4 Kilikaw, Daragalbay, ang sikunigdi sa polis blatter sa Daraga PNP, ang biktima, nag-order ni sarang unit ng outbound motor sa sarong nagngangaran na si Remigio Jedonia, the second Inguito, Country 7E Bañadero, Ozami City, sa kantidad ng 45,000 pesos sa kantidad, asin nagpadara na sa inisal na bayad na 10,000 pesos. Kaya hanggang sa ganyan, wala pang nag-aabot ang nonambitan ng item na siyang pinag-order sa nonambitan na nga pinag-reklamo. Kaya sa ganyan, magin man sa seller na binakalan niya ng item, dahil na contact kasi natulos man niya ng pinag-forward man kandaragapian kaya nonambitan ng krimen dyan sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Campo General Siminola para sa mga kanigong disposisyon. Yan naman nagdalabarat agad sa luwas. Franz Luna, DCG News. Salamat, Renz Luna, sa report. Mientras tanto, Ans Galero, nasa linyaman. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya itong bareta sa rong 18 anyos na lalaking drug pusher ang nadakop kan mga otoridad sa Magaraw, Camarines Sur sa isinagibong buy-bust operation kontra sa iya. Susung sa report kan PNP Bicol na midbidan ang suspitsado na si J. Mark Cirillo E. Abesa, may live-in partner ni asin residente kan Barangay Triangulo, Naga City, kung saan nagpabakal inin sa rong silyadong pakete ng plastic na may laog ni pagtutubod ang sabu sa pusher buyer kan PNP. Pero kaya nakumpiskar pa sa iyang 4 pang pedaso ni na silyadong pakete ng plastic na may laog na pagtutubod ang sabu asin sa kunyan. Pinag-imbestigaran na kan mga otoridad kung pirang kantidad kana drogang nakumpiskar sa nasambit na ng suspitsado. Sa kunyan, nasa kustodya na inikan Magaraw Municipal Police Station para sa magkakanigong disposisyon mantang sa ibang lugar o may mga probinsya pa sa Kabicolan BP, trangkelo man ko na blood report na pag-uurunan. And tabi VP ang informasyon sa Campo General Siminola, Ans Galero, DCGT. Salamat, Ans, sa report. Hali dyan sa luwas. Ang tanong, sabi niya, saan napaduman so helang ka ito na kalintura, trangkaso asin ubo, ta puro na sana COVID. Yan po. Yan po ang sabi mo trangkaso kalintura. O to nga rin kaya ba may kalintura, trinangkaso, pina-check me, bako man siya COVID. Gusto sabihin, yan so kalintura, yan so trangkaso. Sa robi din pag-iriba, dahil naglaog kinabang aldaw, nag-abo. Kanag para-abo, nauranan pala, pina-antigen, may negative man. Gusto sabihin, yan po so ilang, naabo.
Tayo man mawawara yan. Yan bagang abo, buda trangkaso, coronavirus baga yan. Iba lang nga, ibang klaseng virus na. Yan na, trangkaso, flu. Di ba? Yan po. Kaya, gari ang isip ta na ngaya, nawara so abo, tapuro na sa na ngaya. Trangkaso, pagkalit trangkaso ka ngaya, COVID na, yun suspetsa. Yung suspitsa na pag nag-abo ka, kinalintura ka, suspitsa ran kang COVID, tangani na maiwasan ang pag-ulakit mo to kan ibak, in kaso kon COVID yan. Kaya dapat i-isolate ka tulos kung sinipong ka, nag-abo ka o kanalintura ka ta. Baka COVID yan. Kung bako sa COVID, di so dati. Di ba? Di ba? Arag man sa nakantabi ang gusto kong sabihin. Maraming salamat sa pagtulong sa pagpalaganap ng balita tungkol sa naging anunsyo ng ating punong lungsod sa tungkol sa COVID-19. Mag-ingat tayong lahat pero baka mariparo tayo sa ating Tagalog. Ang hirap talagang managaling. Di ba? Ang hirap talaga. So, totoo lang talaga. Nahirapan tayong managaling. Di ba? Good morning, tabi kay punong barangay Joy Bahoy ng barangay 27 Legazpi. So, dati lang kita kapitana de. So, dati lang kita kapade. Di ba? Dati lang kanya kita migo. Sabi ni King Rinaldo, pagkaaga, pag alas 5, buksan tulos ang radyo asin magdangog na sa sakong amigo na hindi inuumaga at tabon pamatana para magprograma ngani puro kawo na kita. Ang mga bareta informasyon maaraman ta. And the best na variant kaya Jim's Coffee variant. Iyo bag amigo, totoo tayo. Kaya kamo nagdadangogon yan mga tugang sa programa. Kapisa na kita, kung kita pigutugutan nagkandoktor na magkape. Ang kapita po, mga tugang Jim's Coffee, ang kapita po, Jim's Coffee. Yaw na sa LCC, supermarket, takulon ka. Yan sa iba pang mga tindahan, mga groceries po sa palibot. Takulon po dyan. Mga tugang na Jim's Coffee sa palibot. Diba? Mamili ka mo, iba-ibang variants. Dakulon yan. Pero ang saro dyan sa sa pwede nindo talagang gamiton, ini po na variant mga tugang kan 7-in-1 coffee mix. Uyog-uyogon mo yan. Yan po ang pinagsarong puwersa, pinagsarong ingredient, mga tugang kan Jim's 7-in-1 agaricus mushroom, Korean ginseng, Buddha spirulina at saka ganoderma. Ngunyan baga, nakaipuan ta po na magpakusog kan sa tuyang immune system, Buddha kan sa tuyang resistensya. Kung makapikita, Jim's Coffee na. Buddha dagdagan ta po kay regular na exercise, Buddha uminom po nin tubig na maray. Buda, tamang katurog, ngayon ang pandemic, mapapakusugtan sa tuyang resistensya po. Mga tugang sa pagitabi nin, tamang pagpahingalo, asin tama po na pagkape. Pagkakape, dahil po ipagtapukan sa shay, di ba? Yan tabi na mga pinatusan kan Jim's Coffee, dahil po mga tugang ipagtapok. Magtipon kilima, ang 5 sashing ito, ilaog tabi sa sobre. Na kulor puti. Sa luwas kan sobre, mga tugang, pirmaha ang aranan tabi, isurat sa edad, kompletong address, contact number buda firmahan. Buda kung anong Jim's Coffee variant ang sa endong ilinaog sa sobre. 5 iyan ha? 5. Pangaran kan tindahan kung sa binakal, buda ang promo title. Ano nga ang promo title, Mr. Maceda? Ang promo title nga kaiyan, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Ito ang isusuratin do sa luwas kan sobre. Nagkape ka na, may tsansa kang maging milyonaryo. Kung ikapuan mabubunot, mga tugang sa Disyembre 22, may 1 million ka automatic. Kung igapakis 27 manamari si Binin, 27,000 pesos. Yes. Tapos sa partner outlet mo, kung saan mo binakal sa tindahan, pag sinerti ito, magkakaresibi man tabi siya nin 100,000 pesos. Yes, di ba? Di ba? O, saan ka na? Saan ka pa man? Kaya po ikatabi na nagdadangogon yan. Tabi.
Jim's Coffee na. Ate Kayen. Ate Kayen. Turugon si Ate Kayen ngunya na agad. Dilama ko na-inspire. Turok. Pagyari sa pauraro. O bueno. Sandali lang. Ito. Sandali lang. Kadakol na text. Pagyari. O, mabareta na kami ni Ronald. Yan na mga symptoms na related sa COVID. Kaya ang iba, habo nang magpa-test, check up. Natakot na nag-self-medicate na lang. Kayo nga na yan, saro pa. Okay man na mag-self-medicate kung simpleng trangkaso, abo o kung kalintor, fever man talaga, paracetamol. Yamalay mo kung sutoy minamasi mo, bako siyang simpleng trangkaso. COVID pa lang. Lalo na nakawagas kaan mga tugang sa tuya na pamilya. Diba? O bueno, ang mga baleta susunod sa morning hearing, makalipas lang po kan mga tas pala. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ano nga yung tas pala? Patalas-tas. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo,
May siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:09 ang tamang oras sa bilog na Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Webes, 30 ngunyan kan Septyembre 2021, birthday po kan Samuyang Network President Ma'am Brenda Bayona Locsin. Headlines kan mga bareta, Alcalde Noel Rosal nagpatanid o mantinid ang patanid sa publiko kontra sa COVID-19.
payout sa mga nagsabay sa tupad program ginibo. Mga recipientes nagpasalamat kay Congressman Didi Cabredo, kan Tercer Distrito, Canalbay. Mga minor de edad planong bakunahan na. Kaso din COVID-19 lampas na sa 2 milyon o 2.5 milyon. Sa ibang nasyon, Thailand, rinapado nin bagyo. Anong katao gadan? Dahilan sa padagos na pagdakol kan kaso nin COVID-19, lalo na ang Delta variant na madaling nakakaulakit asin na makaskas ang transmission, nagpatanid giraray sa Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City sa mga residente kan barangay na pirming maging maingat asin pirming sunodon ang minimum health protocols, siring man ang paggamit in face mask, face shield asin social distancing. Ini dahilan tan Legazpi City pinararam sa alert level 4 kung saan maigpit na pinagbabawal sa mga minor de edad ang mga maedad ng persona na magluwas sa harong curfew po na alas 11 nin banggi hanggang alas 4 nin aga, siring man iba pang paghihigpit. Mga buhing ayam nagdadakol sa kapalibutan ordinansa na nagre-regulate kay ni Ningas Kugon. Detalye kang report kay Jimmy Nazalita. Pinaan na balabagaw ng mga ayam sa kapalibutan maski sa wala to may buhing ayam pastidyo andara kan mga hayop na ini sa pagsabing iyo an nagpaparakurugay kan mga basura sa palibot man tanganday maintindihan kunata kainin nipon an provincial ordinance may kinaraman sa mga buhing ayam na dati pigdadarakop an mga ini asin pigpapatubos sa mga impounding facilities. Sa ngunyan, baliwala na sanaan mga ayam sa palibot kung sa'y nagluwas, ningas kugun ang mga ordinansa o mga lakdang tungkol sa ayam na nagdadaranin peligro, siring sa aksidente, asin iba pa sa palibot. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nazalita, DCGB News. Maugma asin nagpapasalamat ang mga residentes kan barangay sa Tercer Distrito, Canalbay matapos asinda makaresibinin sweldo hali sa Department of Labor and Employment sa pagidintupad program. Ini kasunod kang ginibong payout sa mga residentes kan barangay na nagtatrabaho sa laog ni nagkapirang simana sa endaman sa nang lugar. Ini basiman sa naging espersos ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo na iyuan nakikipagkoordinar sa DOLE para sa implementasyon kan tupad program na may kamautan na mataunan ng trabaho sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Legazpi City Anti-Drug and Abuse Council padagos man giraray sa pag-update sa mga barangay kan kampanya kontra sa droga. Al Armario sa report. Nagtatanong ang Legazpi Police at City Anti-Drug and Abuse Council na mapundo ng GAN ang operasyon kan mga sindikato ng droga. Panago sa sindang pagkapapon in meeting sa mga barangay officials para pag-irundomon kan sa indang trabaho na mamonitor ang existensya kan illegal na droga sa indang kanya-kanyang barangay. Matatandaan ang dadak nagpalawas na kento ang mga cleared at not cleared barangays na monitoring ugaring ko niyan kan DCGB News na mangyari sa spending ng mundo ang existensya kan illegal na droga. Maski may pandemya ng COVID, nagagalusot mangyari ang ibang user as in users. Kaya ko niyan ang kanak, ang PIDEA, ang PNP, padagos mangyari ang kampanya sa mga barangay. Alarmario, DCGB. Dahilan sa rekomendasyon kan Department of Health Bicol na ipairarom ang syudad kan Legazpi sa Alert Level 4, nagpaluwas ang Legazpi City COVID-19 Task Force nin pon panibagong direktiba na efektibo pon alas 12:01 nin aga ngunya na September 30 sa Oktubre 9, 2021. Kay bahan digdi anday magtugot na magluwas ang mga personang may edad 18 anyos pay baba asin 65 anyos pay taas. 30% ang pinagtutugutan para sa outdoor dine-in services o alfresco, asin 10% para sa indoor dine-in services, asin solamenting mga fully vaccinated na customers asin empleyado ang pwedeng maglaog sana. Para man sa mga religious gatherings, nasa 30% capacity ang solamenting mga immediate family ang pwedeng mag-attender sa o kaya na pwedeng maglaog sa simbahan. Para man sa mga religious gatherings, nasa 30% ang capacity
asin siring man. Kung may gadan, solamenting immediate family sana ang pwedeng mag-atender sa Borol. Mapautugmanin curfew por alas 11 nin Banggi, sagod alas 4 nin aga. Ang kasuguan, permado ni Alcalde Noel Rosal bilang pamayok ang Legazpi City COVID-19 Task Force kung saan pig-abisuhan niya ang publiko na pirming darahon ang sa indang vaccination card. Kasabay kaya ni striktong implementar asin imomonitor kan mga barangay officials kan 70 barangay sa Legazpi City ang protocols tanganing mapababa ang kaso nin COVID-19 sa syudad. Pagbakuna sa general population asin mga aki kontra sa COVID-19 mahalat panin guidelines sigon yan sa Department of Health. Lawrence Barcena sa report. Dahil pa basta-bastang may implementar ang ipigpaparataram ni Presidente Rodrigo Duterte na mababakunahan na ang gabos na general population asin mga minor de edad sa Pilipinas para malabanan ang COVID-19. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Department of Health Bicol Anti-COVID-19 Vaccine Coordinator Dr. Rita May Angbon na wara panin guidelines may kinaraman sa nagluluwas na impormasyon sa saindang opisina. Matatandaan na si Presidente Rodrigo Duterte na proklamar na babakunahan na dapat ang general as in pediatric population. Alagad sigun kay Bon, mahalat mo na sindanin guidelines may kinaaraman sa siring na bagay bago sinda mag-implementar kay ni. Ibig paparado ni Bon na oras na ang gabos magkaigwanan ng oportunidad na makapabakuna, magpabakuna na asin da isayangon ng pagkakataon ngani na magkaigwanin herd immunity asin makaiwas ang sahelang na COVID-19. Nagtabareta kay Basyendo Boy Bata sa mobile unit. Ako po, Shelby. Gadaan ang sarong misis pagkatapos sa saksakon ini kan sa iyang agum susog sa initial investigation kan mga otoridad sa barangay Makabugos kan Libon Albay. Sa report kan mga pulis nagluluwas na magagum. Kaya sa iyang mister nakaiwal ka ini sa luwas kan sa indang harong asin padagos ang luminag sa kwarto asin duman naman nadangog kan mga testigo na nagkaigwanin pasimbagan asin matinding iwalan magagom. Kailan kini makalipas sa nagkaperang oras biglang nagsilensyo ang kwarto. Alagad ang paghuna kan mga residentes ini iyuan napundo ng iwal. Alagad kan i-check kan mga kapamilya na hiling na sa nang bulagta an misis asin igwanin saksak sa lawas ayang pinagtutuboda na kausakan paggagadan kay ni mantagan sa iyang mister na hiling man na may saksak man sa iyang tulak asin idinagan man sa sarong ospital. Susog sa informasyon padagos ang pinagmomonitor asin critical man ang sitwasyon kay ni may kinaraman sa tama din saksak sa iyang tulak. Dahil pamaraman kung anong motibo kan sinabi ng iwal kan magagum asin kung ano ang kausa kung nata uminabot sa siring na punto na nagkaigwanin pananaksak hanggang sa magadan an misis. PhilHealth Regional Office 5 kinumpirmar na may empleyado sinda na nagpositibo sa COVID-19. Ange Galero sa report. Kinonfirmar kan PhilHealth sa Bicol na may sarosindang empleyadong nagpositibo ang resulta kan sa RT-PCR test. Ini ang bagay na sinabi mismo sa DCGB News ni Larry Ilagan, tagapagtaram kan PhilHealth sa Bicol. Lamantang nagkapiraman daw ang nahilingan ng sintomas sa sintigahalat man ang resulta ng RT-PCR test. Ini ang rason sigun kay Ilagan ko nataatab nindang isinarado kasudma ang sa indang opisina sa syudad kan Legazpi. Pigihinguwa daw ninda katuwang ang mga otoridad pansunod na ma-disinfect ng gad ang sa indang opisina asin maipadagos ang contact testing asin tracing sa mga kapwa nindang empleyado. Mientras sa sigun sa abiso ni Regional Director Henry Almanon, pinaglalaoman na magbalik ang regular na operating hours kan sa indang opisina, ngunya naman aldaw, September 30, 2021 dahilan sa nakondusir naman ang magkakanigong protocols o kaya mga kalakbang oras na may nagpositibong empleyado sa indang opisina. Nagtawang asigurasyon si Ilagan sa publiko na sisigurado hinda na talagang nagkaigwanin na magkakanigong contact tracing at testing sa gabos na nakampang kan sa indang empleyado na nagpositibo para man sa kaligtasan kan gabos. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB.
Preparado po ang Commission on Election Albay Provincial Office sa pagpuon kan filing kan Certificate of Candidacy sa Oktubre 1 sa Oktubre 8, 2021. Inang pinagkonfirmar ni Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao sa DCGB News. Alagad, naghagad siya nin partisipasyon asin koordinasyon sa mga aspirante, magin sa mga suportadores na magsunod sa minimum health protocols, aron kan pagdeklarar kang estado kan sa indang salon sa itataong health declaration form. Ang paisip ko lang po, ang pakihuron ko sa mga aspirante ta, kung may namamati po kamo, di na po kamo mag-file personally. Mas magayon po ang safe, taday na ko kamo ma-expose, and then man kamo maka-expose sa mga kairibanan nindo, sa mga local medyang yaon doon nag-cover, and panto doon sa personal. So nakikihuron ako because filing of COC can either be personally or through authorized representative, through SPA. Kasabay kay ni pinaggirumdum ni Bunao ang mga botantes na maging masusi sa pagpili kan mga botanting ibobotong kandidato dahil ang tadakula ang magiging kontribusyon kay ni sa pagibo asin pag-implementarin man na lain na ordinansa asin lay sa indang respetibong lugar. Dapat po at least may knowledge ka man ka. Bako lang able to read sa decision making, and you're exercising a very powerful position with accountabilities na kaibakaan. Dapat aram ta po kung anong mga pigigibo kayo ng mga elected officials ta para maaraman mo kung ang kwalifikasyon niya sapat ba sa mga mandato niya ng elected official, lalo na kung yan na pandemya. You should vote for a candidate that can do the job and do the job at its best. Sinabi ni Bunao na bukasan sa indang opisina pon Lunes hanggang Sabado para mag-ako nin mga aspirante na mag-file kan sa indang COC. Naglaom si Bunao na magiging matuninong salbado sa COVID-19 asin matrayumpo ang siring na filing kang COC. Araw ng mga barangay sa Daraga Albay nagpapadagon. Renz Luna sa report. Dore-diretso ang pinahigibong araw ng mga barangay digdi sa Banuang Daraga kan lokal na gobyerno na kung sa ingkas hapon nagdiretso sa indang grupo dyan sa barangay Baskaran Daraga Albay tanganing ingatod ang manlain-lain ng mga serbisyo. Magin man na ang mga serbisyo man ka nagkakapirang mga katuwang na mga ahensya di gobyerno. Kasabay ka na pagkakaigwan ng araw ng mga barangay, duro-diretso man na digding ginibo na vaccination para sa mga ayam na kung saan lampas sa painting mga ayam napapanahon ka na Municipal Agricultural Services Officers asin sa pinagalaoman na sa mga masadot ng mga tao. Ibang barangay naman ang bibisitahon kaning matudan na nintabang magin man kan mga serbisyo kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Magiging na bareta, Renz Luna, DCGB News. Oras sa Pilipinas, alas 6:21. Magbabalik ang mga mainit na bareta. Magkalipas lang kay ni Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex Word Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap ng
huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Isa sa mga paraan ng pagkalat ng COVID-19 ay sa pamamagitan ng hangin, kaya kasabay ng mask, hugas, iwas, ipinapayo ng Department of Health at ng iba pang eksperto na panatilihin ang maayos na daloy ng hangin sa inyong mga tahanan o mga opisina. Hanggat maaari, buksan ang mga bintana at pintuan para siguruhing dumadaloy ang hangin sa mga silid. Maaari ring gumamit ng mga electric fan o exhaust fan na nakatutok sa bintana o pinto para maibuga palabas ang mga virus particle na maaaring nasa hangin. Higit sa lahat, manatili na lang sa loob ng inyong tahanan kung wala namang mahalagang gagawin sa labas. Tandaan, 4 dapat: mask, hugas, iwas at maayos na ventilasyon. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, /province, /address, /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki APV, mga motorsiklo at marami pang iba. Pati store partners may syansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinakrutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, kinumpirmar po kan Department of Health na kaibahan na an A3 priority group kan pagbabakuna sa may edad na 12 sagkod 17 anyos na igwang comorbidity. Sigon sa Department of Health, ang pagbakuna kaniba pang aki may edad na 12 pa itaas yung gigibuhon sa pag naabot na ang target na numero kan natudukan na mga senior citizen o A2. Sinabi ni Yusek Maria Rosario Vergere na sa pagpon kang programa sa masunod na bulan, pag-recommendar nindang mabakunahan ang mga comorbidity, ang mga may comorbidity na mga minor de edad.
sa piling lugar kay puhan man ang permiso kan magurang o guardian asin ang bakunang gagamiton sa enda Pfizer o Moderna base sa permiso kan Food and Drug Administration. Nagpatanid ang publiko nagpatanid sa publiko ang Department of Agriculture kontra sa pagbakalin imported na gulayon gikan sa China. Sigon kay Agriculture Secretary William Dar na dai nakakasiguro kung ligtas ang pesticides na pigagamit sa mga imported na gulayon na ini. Sinabi ni Dar na pinakamarhay na gibuhon iyo ang likayan ng pagbakal kay ni lalo natapig papabakal ngunyan ang imported na gulayon sa nagkaperang lokal na merkado. Sigon kay Dar, maaraman ang imported na gulayon sa size kay ni. Ordinaryo na dakula ang diferensya kang sukol kan imported na gulayon kaysa lokal na pananom. Sinabi ni Dar na sinugo niya ang Bureau of Plant Industry na investigarin na marhay ang mga imported na gulayon na gikan sa China para masiguro na ligtas ang mga konsumidores na mabakal ini. Kasado na ang pagpuon kan Mobile Number Portability Act o MNPA. Ngunya na September 30, gustong sabihon kay ni, pwede nang magsalida nin service provider maski dai magsalida nin lumang cellphone number. Katakod kay ni, nagpagiramdom si Senador Sherwin Gatchalian, author kanlay sa mga telecommunications company, na ingatan ang mga personal na informasyon kan mga mobile subscribers. Dapat sigurohon ang cyber security asin maglatag nin sufisyenteng mekanismo para sa interes kan consumer na masalida nin service provider. Naniniwala ang kampo ni Manila City Mayor Isko Moreno na kung ngunyan ang eleksyon gigibuhon sa apat na magkaralaban-laban manggagana ang sa indang manok bilang presidente kang nasyon. Pagkatapos nasabihon kan kampo kaini ang resulta kan Pulse Asia Survey na nagasabi na ang Manila City Mayor igwanin 30% na boto kung final na ang mga maglalaban-laban na kandidato para sa 2022 elections na kinabibilangan ni Mayor Isko Moreno, Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, Senador Manny Pacquiao, asin Pampilo Lacson. Napag-araman na halos magkapareho o tay ang boto o naging resulta kan survey kan duwa, may kinaraman sa ginibong survey kan Pulse Asia kunain si Mayor Sara Duterte Carpio igwanin naging close sa 29% sigon sa sa sinabi ng survey, mantang Sinda Pacquiao asin Lacson nakakuanin 18%, mantang 13% ang base man sa survey released kanami naging Miyerkules. Napagaraman na ang four-way vote tunilingon susug sa endang analysis, iyo ang igwanin lamang ang sinabi ng persona, mantang ang survey result napagaraman man na mas ini nakakahalangkaw ang nakuang porsentahe sa Metro Manila asin Valance Luzon na igwanin 47%, asin 37% kan mga respondents kay ni iyo ang nagpili sa sinabi ng dating aktor ng alkalde kan Manila. Sa ibong nalado, si Mayor Sara Duterte Carpio igamanin halangkaw na nako ang resulta, may kinaraman sa sinabi ng survey kung hain overwhelming digdig ang 61% sa Mindanao area ayo nagpili kay ni bilang sa endaman na magiging presidente. Base po sa data ang sinabi ng bagay o base po sa sinabi ng survey, sinda kuya si Presidente o Senate President Soto man ang nanginginot birang saro sa mga front runner sa pagka-vice presidente kang satuyang nasyon kung ngunyan man gigibuhon ang eleksyon. Alas 6:35 oras sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express.
Daan oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Muli na namang isa sa ilalim sa mahigpit na quarantine restrictions ang ilang lugar sa bansa. Kaya mo pa ba, kaibigan? Hindi madali sa lahat ang mga pangyayari sa panahon ngayon. Humingi ng tulong kung kinakailangan at huwag sarilinin kung may mabigat na suliranin o dinadala. Humanap ng makakausap na mapagkakatiwalaan at makakatulong sa iyong problema. Ituon din ang iyong atensyon at lakas sa mga bagay na makakapagpagaan ng iyong problema. At kung sa tingin mo ikaw ay pagod na o kailangan magpahinga. Sa panahon ng pandemya, hindi lamang pisikal ng pangkalusugan ang iniingatan, mahalaga ring pangalagaan ang iyong mental health. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, anom na kumpirmado na nagadaan sa Thailand dahil sa pagrapado kan tropical storm na si Dianmo. Sigon sa Thai Disaster Prevention and Mitigation Department, nagdirainin din pagbaba sa 30 probinsya o pagbaha sa 30
30 probinsya. Asin minabot sa 70,000 ang harong na naapektaran. Mantang nagbugtak manin sandbag sa mga soldados para proteheran ang mga ancient archaeological ruins asin landmark. Magin ang kaharungan sa Old Royal Capital na Ayutthaya, Bangkok. Aragos man na pigmomonitor kan Bangkok Metropolitan Administration ang level nin tubig sa Chao Phraya River. Nagrehistro po ang Russia nin pinakadakulang bilang kang nagadan dahil sa COVID-19 kanakaaging aldaw. Uminabot nin 852 ang nagadan matapos tamaan nin COVID-19. Nalampasan kay ni ang primerong narehistro kan Septyembre 24 na uminabot sa 828. Aminado si Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na nag-itaas ang nasabing kaso kan COVID-19 sa indang nasyon. Dahil pa maninda maaraman ang kausa kung ano ang tanaglangkaw ang nasabing kaso. Sa ngunyan maabot sa 50 milyon na mga Russians ang nakaresibe ng primerong dose ng COVID-19 vaccine. Sa kabilugan, igwanin 7.4 milyon na kaso ng COVID-19 ang nairehistro sa Russia poon kan magsikad ang pandemya. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang dara ni News Manager Mar de la Cruz. Ating Mar, good morning. Good morning, VP. Be kind. Inanabiso kan World Health Organization Philippines sa publiko, katakot kang padagos na pagkuriyat kang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sigun sa ahensya, ang pagpapailing ng solidarity o pagkasararo, bako sa nakan solamente bagay na maray gibuhon, kundi pagkakaniko na bagay na dapat gibuhon tanganing mapugulan ang paglakop kang COVID-19. Paliwanag pa ang WHO Philippines na pag nabawasan ang stigma, pamamatihan ka mga tao na may sintomas na magluwasan sin magpatest. Nakakapagpadago sa trabaho ang mga frontline workers sa sindigibunin da na may honra at dignidad ang trabaho. At siyempre, makakapokus kita sa mas importanteng aksyon na pwede tang ibuhon para maproteran ang lambang saro. Sarong pagirumdum kan DOH, WHO Philippines sa singan DCGV para sa ligtas sa pamilya at komunidad. Sa COVID-19, ligtas at bayaro. Business News. Business News. Ipinagbubusol mga tugang kan mga negosyante pati kan Department of Trade and Industry ang mga establishmento na dagdagan sa indang pwedeng akuon ng mga bakunadong customer. Sinabi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na sa level 3, 30% ang resto etc. Focus sa mga bakunado. Baka pwedeng ilang kaunin 50% base sa kahagadan kan mga restaurant owners as in spas. Sa level 2, gigibuhon ining 60 to 70%. Hinirit man ni Concepcion ang pagbukasin sine sa alert level 3 para sa bakunado. Pero mas mapapako daw sa alert level 4 ang Metro Manila. Pwede man giraray narilagan ang kapasidad basta limitado sana sa bakunado tanganing makadilihensya ang mga negosyo paglaog sa Christmas as in election season. Pigboso Money Trade Secretary Ramon Lopez ang pagbukas nin mga gym. Dahil manin nahiling na problema ang infectious disease expert na si Rodjen Solante kung in kaso dagdagan pa ang kapasidad sa mga enclosed establishments basta puro bakunado sana ang papalaogon. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, istorya niya to may kinaraman sa 500 years of Christianity. Piglansar kan simbahan kaibaan mga kaalyado kaining mga relihiyoso an halalang marangal 2022. Obheto kainin na masiguro ang malinig, tama, responsable as in transparent na perilian. Nasa 20 mga faith-based organization as in civic groups ang nagkomiter na masabay sa halalang marangal 2022 kung saan nakatalaan na magkondukta ng mahiwasan na voters education as in ang pagpaparehistro ngunya na
extender ang rehistrasyon. Sinabi ni Caritas Philippines Head Bishop Jose Colin Bagaforo na pikinggan niya nindan gabos na makisumaro o mag-entra sa movimientong ini kan simbahan asin mga civic groups tabang man ini kan grupo sa COMELEC na okupado sa preparasyon sa eleksyon. Apera kay Caritas kay iba po sa mga koalisyon ang Commission on Indigenous Peoples as in Commission on Youth kan CBCP, Association of Major Religious Superiors in the Philippines, sangguni ang laiko ng Pilipinas as in ang Catholic Education Association of the Philippines. News Express, GB, garantisadong bareta. Yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Look, up in the sky. It's a bird. It's a plane. It's Super Lenny. Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners. Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin. Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal binigay sa atin nationwide. Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya. Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny, itutuloy! San Campeon, tukoy pag-ibahin. Sunang tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang tugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. 10 minutos bago po magabot ang alas 7 nin aga sa DCGB. So, sa tuya tabing syudad, mga tugang, aram naman nindo na kita po mga tugang ibinugtak sa alert level 4. Dahil dumanta sa latest na informasyon kasuhapon, ang Legazpi nakakuanin pa ito 29 po na kaso, panibagong kaso nin COVID-19. Ano po ang mga bawal asin pwede nagibon sa syudad? Poon tabi ngunyan aldaw, no? Ngunyan aldaw, mga tugang hanggan sa petsa, madali lang po, takuan ko sa kuyang data. So, sinurat na Angel, ngunyan mga tugang na aldaw, September 30, sagkod Oktubre 9. September 30 hanggang October 9. Base po duman mga tugang sa sa naging direktiba kan lokal na gobyerno kang Legazpi. Uni po mga tugang ang mga day pwedeng magparahiriro ngunyan. May mareklamo naman. Ano na nga yan? Di nga maka-exercise. Not allowed outside of their respective residences. Ang mga tao da tabi ng edad below 18 years old, bawal na magluwas. Asin mga tugang sumay edad na 65 anyos paitaas. Lalo na ito po na igwakipigapod na immunodeficiencies, comorbidities, or health risk. Kasarabay tabi mga tugang an mga bados. Bados lang dahil po tabi di sinabi so mababadosan pa sana. So bados tabi. Pregnant women, tata may pregnant men. Ano da kung ibugtak lang pregnant? Ano Madam Rino? Tama daw Madam Rino. Imbis na ibugtak na nga pregnant women, ay bugtak na lang pregnant. Sa bagay, bados na babae, pregnant women, di ba? Baka nga bados na urig, di ba? Sa bagay, tama man na pregnant women. Except that tabi, apwera sana, ito tabi na mabakal nin mga ngaipon nin mga essential goods as in services or for work in permitted establishments. Kung nagtatrabaho sa mga pinagtutubugutan na magbukas na mga establishmento de negosyo. Individual outdoor exercises, tabi. Tabi, allowed for all ages regardless of comorbidities or vaccination status, but shall be limited within the general area of the residence. Pwede katabi na mag-exercise. Pero gari komplikado ini allowed for all ages regardless of comorbidities. Pero pwedyan ka lang tabi sa luwas kan sa imong residensya, sa laog kan barangay, purok, subdivision, or village. Oto sa sige to clarify tayo ni ha. Ang mga establishmento, mga tugang na pinagtutugutan na magbukas, alagad may mga kondisyon. Mga food preparation establishments,
So mga may take-out and delivery services, dapat po 100%. Ang outdoor dine-in services, kung alfresco, ayan baga na nasa luwas, di ba? 30% o tabi, only provided that workers, employees are fully vaccinated. Yun na tabi ng mga ma-serve dyan sa mga alfresco dine-in. Ang dapat na tabi mag-serve ng mga empleyado dyan, buda mga workers, dapat po mga tugang bakunado. Ang mga indoor dine-in services, 10% sana. Ang tutugutan, mga tugang, provided at tabi that they cater only to fully vaccinated individuals. Ang malaog dyan sa mga dine-in na iyan, mga tugang na ngaya kung ano man, halimbawa restaurants, dapat databi, bakunado sana, asin ang mga trabahador kaini, asin empleyado, dapat bakunado man. Kung bako kang bakunado, dahil ka po makakaon, mga tugang dyan, sa 10% na dine-in services. Iyo adi? So bakunado sana, pati itong susa alfresco. Mga tugang, pero ang pagkakaiba lang, itong susa luwas ka mo ngaya, sa luwas kan, mapreskong lugar. Diyan baga sa puro, dakul baga dyan, ang mga yaon sa luwas, di ba? Yan, dapat kan 30%, pero nag-serve dyan, dapat po bakunado. Iyang kondisyon personal care services. Ito so mga barber shops, hair spas, mga sa nagpapaparlor tabi, nagpapagayon sa kuko, beauty salons, 30% tabi. Only provided na ang gabos da tabi na mga workers, empleyado, dapat fully vaccinated kamo. Maski fully vaccinated na, dapat po magsulog tabi nin mask at all times. So mga indoor barbershops, mga tugang hair spas, beauty salons, at 10%, only provided that they cater only to fully vaccinated individuals. So mga open, so mga tabi, that workers, employees are fully vaccinated in iyan. So mga nasa luwas sa outdoor barber shops, mga di ba? So mga alfresco ngaya, diyan sa mo sa luwas, open air. Ang maserbi dyan, dapat tabi bakunado. Pero tabi sa mga indoor barbershop, parlors na nakakulong, enclosed, ang nag-serve tabi dyan, 10% sa nasa sa endong na kliyente. Pero tabi, dapat bakunado. Asin sumaserbi, dapat man mga tugang bakunado. Dyan tabi magagamit sa mga vaccination card na pigagaramit niya to. Diba? Pag-abot tabi mga tugang sa mga religious gatherings, maximum of 30% mga tugang sa venue or seating capacity na pinagibuhan kaiyan mga tugang kung iyan outdoors regardless of vaccination status. Nabakunahan ka o dai, mga tugang pag nasa libang nagmisa ngayon dyan sa open place tabi, 30% sa na dapat ang mag-attender dyan. Diba? Regardless da tabi kung bakunado o dai. Pero, may minimum na 10% mga tugang sa seating capacity ang pwedeng akomodaron kung ang mga ma-attender tabi, mga fully vaccinated na. Provided at tabi ng pastors, ampadi, rabbis, imams, or other religious ministers and assistants has been fully vaccinated
and minimum health protocols are strictly observed. Nasundan po niya to, kung basta po, kung 10% ang magtitiripon, gabos na yaon dyan, dapat po fully vaccinated. So mga gatherings tabi tungkol sa lamay sagadan, paglubong, yan baga na mga burol, tabi, mga tugang, kung nagadanda tabi sa COVID-19, automatic yan, mga tugang, but limited ngayon to immediate family members only upon satisfactory proof of the relationship with the deceased and full compliance is prescribed to the minimum public health standards. Okay? O garing alas 7 na ha. Tanton, ikaklarify itang ibatang hapot digdi, mga tugang kay Alcalde Noel Rosal, mga tugang tungkol digdi sa mga indoor activities as in outdoor activities. Basta sa mga binasa ang pagkasabot ko, mga tugang, ang gabos tabi na pag sinabing 10% lang ang ma-atindir sa mga closed na lugar, mga indoors, dapat po ang magtitiripon dyan, fully vaccinated po. Kung sa luwas, 30% tabi, mga tugang, depende duman sa kondisyon sa satuya gabos. Dakol pa ini, so mga indoor limited face-to-face or in-person classes, examination, and other education-related activities at all levels except those previously approved by the IATF and or Office of the President. Dakol po inidig din ng mga mga kwan, kondisyon sa pwede niya itong ilingon, mga tugang o niyan. Paano yun ipapasunod? Siring ini mga tugang sa mga ini ni bawal tabi ini. Establishment and or activities characterized as high-risk transmission not allowed to operate or be undertaken. O ni po ang bawal. Bawala, indoor limited face-to-face or in-person classes, examinations, and other education-related activities at all levels except those previously approved by the IATF. Yan. Indoor sports, courts, or venues, fitness, gyms, spas, and other facilities and swimming pools. Gabos tabi na mga contact sports, bawal na magbukas. Indoor visitor or tourist attractions, libraries, archives, museum, bawal po. Social events, bawal. Parties, wedding, receptions. Kung mapakasal ka mo, bako sa legas pa ang reception. Lumanap sa lugar na pwede tabi ang tiripon. Dibu, birthday parties, yan. Family reunions, bridal or baby showers, parades, procession, motorcades, fun, runs, walk, bike, pati ang pagbisiklita pala, bike runs, fiestas, and gathering of residences within one person, within any person outside of one immediate household. Bawal, pati ang pag-bowling, tabi, mga tugang, billiard, halls, etc. Bawal yan. Diba? Pati ang tupada, bawal. Ang pagbulang tabi, ang tupada, ipapasunod tabi yan mga tugang kan mga otoridad. Okay? Yan tabi dakol pa tabi na mga kondisyon. Pero yan tabi, efektibo iyan kung ngunya na petsa 30 hanggang po Oktubre 9. 1 man sana perang aldaw. Siyam, 10. 10 aldaw. Ang curfew sa Legazpi tabi 11 p.m. to 4 a.m. So mga gabos tabi na fully vaccinated are advised to wear their respective vaccination card or make this ready available for checking anytime. Sa mga bakunado na tabi, permisa ng daraan sa inyong vaccination card. Pag may mag-check, madali po yan na ipahiling. Okay?
nakabaga. Pasensya na po sa mga nagtitext, ano, talas 7:04 na. Mabalik kita 7:30 pagpapadagos na tabang restoryata kay ni. Mga tugang di po sa tuyang programa, anhapot, taon-taon lang sa DCGB. Salamat ka sa inyong pagantabay. Bareta alas 7, susunod na. Goodbye. Mabuhay. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din